Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Parlamentu Nasionál la aseita atu implementa Dekretu-Lei númeru 6/2023 kona-ba inan-aman ne'ebé tula oan ho idade tinan 7 mai kraik ho motór, tenke multa dolar amerikanu 75. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál la konkorda atu implementa dekretu-lei refere, tanba la kondiz ho ekonomia povu nian. Deputadu sira husi bankada governu hateten, bainhira implementa dekretu-lei ne'e, fó impaktu ba komunidade nia moris, tanba atu tula oan sira ba eskola ho kareta, inan-aman la iha kbiit. Preokupa kona-ba esforsu atu implementa lei kona-ba movimentu transporte. Ya, rona katak iha planu atu bandu inan-aman sira labele tula oan iha ho motór. Ha'u hanoin parese di'ak liu ita halo implementasaun ne'ebé ke seletivu. Tanba na realidade, maioria povu Timor ne'e só bele, hanesan, iha forsa ekonomia atu sosa motór. Se ita bandu sira tula sira-nia oan ne'e, sei kria problema barak liután. Ita seidauk iha kondisaun ne'ebé bele sai alternativa ba implementasaun lei ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u hanoin di'ak liu ita foka ba, por ezemplu, seguransa. Bele tula oan sira maibé tenke tau kapasete. Bele lori motór mai para tuir nia fatin. Ida-ne'e tenke uluk lai. Depois mai ita bá to'o kuandu kondisaun iha ona ita bandu labele tula oan. Tanba ha'u hanoin uluk ha'u-nia esperiénsia rasik mós momentu fó informa família. Forsa to'o de'it iha motór, entaun tula de'it ha'u-nia oan iha motór. Ne'e ha'u-nia esperiénsia vida rasik. I ha'u la iha hanesan kuandu labele imajina se ita sai lei ne'ebé rigorozu para atu bandu família ne'ebé mak iha de'it forsa iha motór para labele tula nia oan. Señór Komandante Tránzitu fó sai iha ne'ebá, liga ba Dekretu-Lei númeru 6/2013, de 13 de abril, Kódigu Estrada nian, regula, iha artigu 85 ne'e regula kona-ba atu transporta, labele transporta labarik sira ho motorizada. Por ezemplu, iha ne'ebá dehan ne'e, nos motociclos e ciclometros é proibido o transporte de passageiros de idade de inferior a 7 anos, salvo tratado-se de veículos provido de caixa de resina, não destina apenas a transporte de carga. Atu dehan katak labarik tinan 6 ba kraik labele sa'e motór. Dekretu-lei ne'e ne'e iha kedas 2013, ha'u hanoin katak bele atu muda tanba kondisoens ne'ebé maka hanesan ohin deputada Lita ho deputadu Abel ko'alia, tanba naturalmente Timor só mínimu ne'e ema iha motór de'it. Oinsá sira atu tula sira-nia oan ne'ebé mak ki'ik idade 4 anos ou 6 anos ba eskola, eskola pré. Tanba ne'e mak ida-ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e governu tenke haree fali liu iha, polísia sira bele haree fali dekretu-lei ida-ne'e. Ita-nia populasaun Timor ho rendimentu ki'ik sira só iha forsa para bele iha transporte ida motorizada hanesan motór de'it. Entaun, se ita Estadu hakarak implementa ida-ne'e, ita buka mak kria uluk kondisoens transporte públiku ne'ebé mak di'ak, para inan-aman sente seguru, sira bele uza transporte públiku para hodi bele transporta sira-nia oan no movimenta bá-mai. Enkuantu ita seidauk kria kondisaun ida-ne'e, ha'u sente governu susar para, i labele para atu implementa duni kestaun ida-ne'e tanba ita la iha kondisaun para ita-nia oan sira atu la'o transporte públiku. Dekretu-Lei númeru 6/2003 ne'e aprova iha fulan Abríl tinan 2003 liubá, tuir artigu 85 númeru 1 katak halo proibidu ka bandu sidadaun sira ne'ebé lori motór labele tula labarik ne'ebé idade tinan 7 mai kraik. No tuir kedas númeru 2 hateten, sé mak la kumpre númeru 1 husi artigu 85 ne'e, sei selu multa dolar 6 to'o dolar 12 de'it. Maibé Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento hateten, inan-aman sira ne'ebé tula oan ho idade tinan 6 mai kraik, sei multa dolar 75. Almeida dos Santos, Elu Gaio, GMN.